sauge fleurie. Alors vivait sans crédit ni richesse, une fée humble et seule, car il est des rangs parmi ces dames, s'il vous plaît, comme chez nous, des vilaines duchesses, bien qu'elle n'eût ni renom ni pouvoir, et qu'elle fût pauvre en sa confrérie. Pauvre jusqu'au besoin, sauge fleurie. Tel est son nom, était charmante à voir. Au bord d'un lac tout fleuri de jonquilles, elle habitait le tronc d'un saule creux, et ne quittait son réduit ténébreux, plus que ne font les perles leurs coquilles. Mais un beau jour que, chassant par le bois, avec sa meute un superbe équipage, le fils du roi menait à grand tapage, du bois au lac, indice corps aux abois, pour voir les chiens et la belle poursuite, et les pourpoints brillants des cavaliers. Elle quitta son arbre, et des halliers voyaient passer le prince avec sa suite. Le fils du roi y saluait déjà, car c'est de fée à prince c'est l'usage. En voyant mieux un si charmant visage, s'arrêta court et la dévisagea. Sauge, sans plus se cacher dans les branches, en le voyant si beau, de son côté, le regardait devant elle arrêté, droit dans les yeux de ses prunelles franches. Naïf amour par pudeur s'enhardit, le fils du roi baissa les yeux par contre. Chacun s'enfuit méditant la rencontre. Tous deux s'aimaient et ne s'étaient rien dit. Or, tout se sait. Une maîtresse fée fit donc venir Sauge à son tribunal. Vêtue ainsi que l'oiseau cardinal, la vieille était d'aspect ébouriffé. Elle était vieille, et par cela j'entends que de jeunesse elle était ennemie. On le va voir, je veux, Sauge, mamie, te corriger, s'il en est encore temps, lui dit la vieille aigrement. Sans mon zèle, vous nous l'alliez donné belle à ravir. Par ma foi, vous nous alliez servir un joli plat d'amour, mademoiselle. Pas un beau ciré, sans plus de façon. Voilà mes gens amoureux face à face. Pardieu, plutôt que la chose se fasse, je ferai prendre ici 10 beaux garçons. Mais ce disant parut si méchante qu'elle eût fait peur même au roi très chrétien. Par sa beauté, sa grâce et son maintien, Sauge fleurie était pourtant touchante. Mais rien ne fait contre un ni pouvoir. Il faudra bien que ton beau bec réponde, car sans chanter, il n'est poule qui ponde. Sauge mamie, et je te vais pourvoir. Je vous dirai, sans tarder davantage, si votre cœur s'intéresse à son sort, qu'aimer un homme était un cas de mort. Pour Sauge, esprit n'ayant chair en partage, ce que pour voir la vieille en un latin, qui dépassait l'intellect en puissance, et distingua des cas de quintessence, à dire au Sauge et l'abbé Cotin. Sauge, pourtant, demeurait bouche close, et de cela ne voulait seulement qu'aimer le prince et mourir en l'aimant, comme disait la vieille avec sa glose. Sans moi déjà vous avez pu songer, dans cette affaire ayant la loi formelle, et des aveux, notre juge femelle condamna Sauge, et sans rien ménager. Et pensez bien que la fille amoureuse ne marchanda son immortalité, et que du coup, comme on me l'a conté, elle s'en fut plus que vivante, heureuse.
auquel nul pouvoir ne pouvait s'opposer. Malgré l'arrêt de notre vieille enrage, au libre emploi de son gentil courage, non plus qu'au choix de son premier baiser. Sauge, à pied donc comme en pèlerinage, alla trouver le prince dans son château, et tout le long de la route un manteau, raide et grossier, cacha son personnage. Elle argua par la pluie et le vent, se ralliant laissé crever la nuit, et, si d'abord fut des gens méconnus, ne surprit point le prince en arrivant. Mon cœur, dit-il, vous attendait, princesse. Du bois au lac, je vous cherchais, ma fleur. Et fatigué du cri de ma douleur, l'onde le ciel, n'ayant repos ni cesse. Et se disant, il se prit à baiser, à deux genoux sa main mignonne et fine, et puis il voulut sur l'heure la dauphine présenter Sauge avant de l'épouser. Il lui fit faire un peu de belle flamme pour la sécher d'abord. Tant de beauté, de naturel et de simplicité, en cet état le toucha jusqu'à l'âme. Il fit venir perles, saphirs, rubis, bijoux montés, beaux luttes de Vérone. Il fit de même apporter la couronne et préparer des merveilleux habits. Sauge admira ces objets sans envie et dit « Seigneur, mes beaux jours sont comptés. Aimez-moi bien et jamais ne doutez du bel amour dont j'ai l'âme ravie. Est-il pour mon besoin de temps d'après? N'aimez-vous point la belle solitude? Et des amants, n'est-ce plus l'habitude de mieux s'aimer quand l'amour est secret? Restons ici sans plus. Si bon vous semble, nos yeux pourront se parler à loisir, et nous n'aurons de si charmants plaisirs que cela seul à demeurer ensemble. Auprès de vous, je sens mon cœur léger, légère est l'heure aussi qui me convie, et là, tout bas, je vous donne ma vie. Prenez-la donc, mais sans m'interroger. Elle lui fit un généreux sourire, ne regrettant ce qu'elle avait bien fait, y songeant même. Et son bonheur parfait, en mots humains, ne se pourrait décrire. Amour et mort sont toujours à l'affût. Ne croyez pas que celle que je pleure est épargnée. Elle sécha sur l'heure, comme une fleur de sauge qu'elle fut. Je compte peu ainsi qu'une femme même, jusqu'à mourir, s'y montre pourtant, que pour aimer, ne fût-ce qu'un instant. On bref tout, madame, et la mort même.